Anjing lucu yang mungil. Teman-temannya lagi pada netek tuh. Sono ngikut emak-emak netek. Iya. Berebut dia. Nyusu sama emaknya. Wah, seru banget. Oh iya, berebut pada. Suara burung. Banyak amat burung. Ini lagi santai nih. Hei, lagi apa? Banyak burung di sini. Satu lagi jaga pintu aja. Bruno, ngapain kamu? Di atas banyak burung di atas. Pohonnya besar-besar. Tuh, pohonnya besar-besar, banyak burung. Pohon randu buahnya udah banyak. Tuh burung-burung di cabang. Nggak kelihatan sih, kameranya jadul. Kameranya jadul, nggak kelihatan. Tuh burungnya tuh. Dekat daun pisang tuh burung tuh. Burung kutilang. Wah, pohon randu banyak burungnya. Pohon randu besar, pohon randunya. Banyak. Ini asik lagi pada nete ini. Oh,
berebut. Wah. Mantap. Payah HP kentang. Fokusnya suka hilang. Suara burung kutilang. Pohon Kamboja kembangnya bagus banget. Pohon Kamboja tuh bunganya putih. Di sana ada pohon singkong. Pohon singkong. Banyak burung. Kalau sore-sore ini burung banyak. Cuma kedengeran suaranya aja. Tuh, burung perenjak. Bagus suaranya. Sedot terus. Mulai sore nih. Bentar lagi gelap. Awannya cerah. Sedikit mendung. Tuh, burung kutilang. Tuh, suara burung apa itu? Tuh, banyak kan burungnya. Banyak pohon besar di sini.
Anjing nggak sehat-sehat, nggak ada kutunya. Biasanya anak anjing suka banyak kutunya, kali ini nggak bersih dia. Udah diperiksa tadi, nggak ada anak kutu, nggak ada kutu-kutunya. Anjing sehat semua. Udah cukup ya. Udah, sampai nanti di video yang lain. Di subscribe ya. Udah.